Ga naˆ uiˍ awˬ, ga naˆ ehˉ hiˉ. Maˇ haꞈ puiˉ ve shaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laꞈ neˇ laˬ. สวัสดีครับเลย สวัสดีปีใหม่เลย 新年快乐 Happy New Year. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ca dawˇ nyi k'o chi ve, ha pa suhˉ teˇ maˬ htaˇ kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve kaꞈ cawˬ le Laˇ huˍ yaˇ. Hk'e leh nyiˇ ha pa kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, Laˇ huˍ nyiˉ ve hk'awꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. Ca dawˇ nyi k'o chaw teˇ kaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o, shehˆ hk'awꞈ ve chi teˇ g'uiˬ ca pawˇ k'o, teˇ ha pa pa kaꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ ca cawˬ la puiˉ leh yuˬ cuˬ daꞈ k'o, awˬ lawn k'o teˇ ha pa caˇ ve chaw nyiˇ ha pa maˇ caˇ sheˍ k'o, teˇ ha pa geh ca hpoˆ caˇ kaꞈ cawˬ le. Hk'e te chi teˇ hkui chaw teˇ ha pa caˇ ve teˇ moˍ k'o, nyiˇ ha pa caˇ ve teˇ moˍ geh awˬ k'awꞈ ca hpoˆ caˇ ve le. Facebook hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e le ve hk'awꞈ caˇ ve chi pyaˍ pawehˇ te cawˬ. Ngaˬ dawˇ ce chaw ceuˬ hk'aˬ nyiˇ chaw ceuˬ maˇ cawˬ a ne le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Chi teˇ ha pa cawˬ, hehˆ paˍ hk'awꞈ ceh teˇ meh leh hk'awꞈ caˇ ceh teˇ meh haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa kaꞈ cawˬ ve le. Valentine k'oˆ le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui mawˬ ve le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa htaꞈ caˉ daꞈ leh, yehˬ ka laˇ yehˬ ka le, chi teˇ ha pa hk'aw taˍ kawˍ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ hkehˉ caˇ ve le. Leh ponˬ laˬ htaˇ 11 nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˆ dawˇ nawˇ a sheˍ naˍ le, caˇ laˇ ve maˆ kaꞈ chi ngaˬ laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ kuiˬ lo le. 11 nyi, nyiˇ ha pa le, 26 gaˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e a meh kaꞈ 26 gaˬ-oˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ teˇ nyi mehˍ yawˇ paw a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, a meh mawˬ teˇ yanˇ htaˇ k'o, dawˇ nawˇ a neˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Chi ve ca shawˍ nyi le. Chaw ha hk'aw chehˇ ve oˇ htaˇ nawˬ a shaꞈ 40 k'o, chi teˇ hkui k'o 20 k'awꞈ pawˇ k'ai neˇ le. A shu 30, a shu 50 k'o 20 k'awꞈ pawˇ k'ai k'o, k'awꞈ laiˉ g'aˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Laiˉ g'aˇ chaw awˬ ha hk'aw hk'a chehˇ ve yaꞈ nyi chaw kaˬ lo mui taˍ ve leh a viˉ ma kaꞈ chaw chehˇ a sheˍ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ ve haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, nawˬ ve haꞈ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ nawˬ haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, caˉ leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve haꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a leh, na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meunˍ hpoˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 8 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ paˍ cawˬ Yoˇhanˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn na g'a tuˬ cawˬ ngaˬ hui oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ k'oˆ ma. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te leh, Yoˇhanˬ yawˇ chi hk'e te k'oˆ, chi hk'e te bvuhꞈ tawˆ la ve le. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, oˇ ve awˬ yanˇ cawˬ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ, Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve, Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ hpfuhˆ ve awˬ moˍ cawˬ le. Oˇ ve awˬ moˍ cawˬ Gnostic k'oˆ le. Gnostic k'oˆ le, Gnostic cawˬ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ cawˬ cuˇ yiˍ k'oˆ gaˇ naˉ, cuˇ yiˍ. Leh chaw chi teˇ moˍ cawˬ yawˇ maˍ cawˬ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ cawˬ cuˇ yiˍ htaꞈ g'a cuˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ. Leh cuˇ yiˍ ve teˇ maˬ cawˬ nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi liꞈ taˇ ca henˇ leh mvuh ve cuˇ yiˍ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ k'oˆ ve. Yawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ naˆ hoꞈ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, chaw teˇ kaˬ teˇ g'aˇ ceh, chaw chi teˇ g'aˇ chi chi hk'e hpawˇ cawˬ mehˍ, chi hk'e hpawˇ shiˍ puiˉ law mehˍ, chi hk'e hpawˇ ve awˬ hk'ehꞈ mvuh mehˍ, oˇ teˇ g'aˇ geh k'ai, oˇ teˇ g'aˇ geh cuˇ yiˍ ca lawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ hk'e le le awˬ moˍ teˇ moˍ moˍ k'o, Saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ chi chi hk'e hpawˇ hpehꞈ ve mehˍ, chi hk'e hpawˇ cheuˬ ve mehˍ, chi hk'e hpawˇ te g'a ve mehˍ, oˇ yawˇ geh k'ai, yawˇ geh k'ai k'o nawˬ chi hk'e g'a, oˇ hk'e g'a, chi hk'e le ve k'oˆ mehˍ. Chi hk'e le awˬ moˍ k'oˆ ve tawˆ la ve le, Gnostic. Cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui chi hk'e te yonˍ ve le k'o, yawˇ hui dawˇ hk'aˇ cawˬ, chi hk'e k'awꞈ cawˬ ve, chaw yaˇ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ maˇ daꞈ. Chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ cawˬ daꞈ ve, daꞈ kehˬ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, co ha hpawˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˬ hk'e te leh daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw ca paw la ve le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ moˍ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, chaw yaˇ 100% hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ. Chi hk'e le g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ k'ai chehˇ k'oˆ ma leh, maˍ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ ceuˇ caˬ hk'aw loꞈ la ve leh, Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ yonˍ hk'aˇ teˇ g'uiˬ baˬ taˉ leh, awˬ moˍ chi teˇ moˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ liꞈ hpu chi teˇ tawn bvuhꞈ tawˆ la ve, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve le. Nga nga k'oˆ la k'o, htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a ve k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ moˍ chi teˇ moˍ htaꞈ pa taw leh Gnostic chi teˇ g'uiˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a ve tehꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ ha pa kaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn lonˉ ma teh ve le, haꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve le, awˬ lawn lonˉ ma teh leh hk'a geh henˇ shiˍ gaˇ. Chi ve henˇ shiˍ tuˬ ngaˬ na nyi hk'awˇ chi hk'e te teh k'oˆ ma, hk'a geh dawˇ nyi k'ai hpehꞈ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, haꞈ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aˬ kaꞈ lo laˬ ve le, aˬ htoꞈ ma le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi awˬ haꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a kaˇ jaˇ k'oˆ ma, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ma, ngaˬ awˬ moˍ haꞈ leh haꞈ leh te ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, shu nyi peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma te leh haꞈ ve chaw ca te la leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ chi teˇ maˬ maˇ mawˬ. Maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ, nyi ma maˇ sha daꞈ ve hk'a tawˍ lehˆ cawˬ taˍ ve, chi ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le awˬ tehˬ tehˬ k'o, yaꞈ htaˇ yaˇ nehˬ liꞈ hk'aw k'a k'ai hk'e le le, nawˬ G'uiˬsha haꞈ leh teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te k'o, oˇ ve chi haꞈ ve yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ k'o nawˬ mawˬ k'aw ceh haꞈ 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 k'oˆ k'o biˇ-oˬ laˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw na nyi hk'awˇ teh naˇ le, haꞈ chi aˬ htoꞈ ma le, aˬ htoꞈ ma tehˬ tehˬ le leh, haꞈ chi laˬ kuiˬ awˬ ti, teˇ ceuˬ le le chi laˬ kuiˬ awˬ ti cawˬ k'oˆ ma. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laˬ kuiˬ awˬ ti cawˬ lawˬ. Hk'e haꞈ ve chi teˇ maˬ kaꞈ tawˆ la kuiˬ awˬ ti g'a cawˬ k'oˆ ma. Hk'e hk'aˬ kaꞈ teˇ kaˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ te tawˆ la le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh na nyi henˇ shiˍ k'ai ve le. Leh awˬ leh meuˇ k'o haꞈ chi hk'aˬ hk'e te te k'ai cawˇ le awˬ hk'aˇ naˉ. Chi htaꞈ na nyi hk'awˇ chi hk'e teh leh teˇ geh henˇ shiˍ k'ai mehˍ le. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ le. Na nyi hk'awˇ chi hk'e te teh leh chi hk'e te g'aꞈ hpfuhˆ g'aꞈ ca tawˆ la naˉ, คำตอบ teˇ g'aꞈ ca naˉ le. Dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh na g'a tuˬ naˉ le. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le k'oˆ le. Yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi haꞈ ve, haꞈ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ve haꞈ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ te ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw leh, haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh haꞈ ve teˇ maˬ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve leh ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh ve haꞈ ve na g'a teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh haꞈ ve teˇ tuˬ ngaˬ hui te tawˆ la g'a tuˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve ceuˇ caˬ chi ve dawˇ law kuiˬ le. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ ma shehˆ maˬ hk'e te teh ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ k'o haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ ve laˬ kuiˬ awˬ ti le, leh haꞈ ve dawˇ law kuiˬ. Haꞈ ve chi dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Chi teˇ leh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Awˬ lawn teˇ maˬ hk'a geh nyi k'ai le. Liꞈ hpu hk'aw a k'oˆ a k'oˆ ve, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le, haꞈ ve chi teˇ maˬ. Haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw k'o 217 pawˆ hk'a gaˬ k'oˆ a ve le. Liꞈ hpu awˬ suhˉ k'o 143 pawˆ k'oˆ a ve, haꞈ ve chi teˇ maˬ. Leh haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw, tawˇ hkawˇ le, chi tawˇ hkawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw, verb, กิริยา, Laˇ huˍ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ maˇ shiˍ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ la chaw haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw, g'a te tawˆ la k'oˆ ma, caˇ ve dawˬ ve chi hk'e le ve, nawˬ caˇ k'oˆ k'o chaw, teꞈ chiˉ maˇ te te k'oˆ chaw caˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Caˇ k'oˆ la k'o, g'a behˇ ve laˇ, g'a hehˆ dawˬ ve laˇ, oˇ hk'e caˇ ve k'oˆ k'o, dawˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ dawˬ k'oˆ leh teꞈ chiˉ maˇ te te hk'e te chehˇ a chaw dawˬ maˇ shawˍ. Dawˬ k'oˆ la k'o, iˉ kaˆ laˇ maˇ laˇ, chi ve awˬ g'uiˬ laˇ teˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw hk'aw yuˬ keu leh g'a hehˆ dawˬ k'oˆ ma, oˇ ve dawˬ k'oˆ ve. Chi haꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ. Nawˬ haꞈ k'oˆ leh hk'e te chehˇ baˬ k'oˆ chaw, haꞈ ve maˇ shawˍ mehˍ. G'a te tawˆ la ve, G'uiˬsha haꞈ ve, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ leh ngaˬ bon kanˉ awˬ moˍ awˬ tan te gaˇ ve chi hk'e k'oˆ leh, teꞈ chiˉ maˇ te tawˆ la chaw haꞈ ve maˇ shawˍ mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ na g'a tuˬ le tawˇ hkawˇ le. Na g'a le. Leh tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw, nawˬ g'a te tawˆ la ve chaw, aˉ nyi htaˇ te tawˆ ve laˇ. Yaꞈ nyi laˇ. Maˇ heˆ leh, shawˉ pawˍ htaˇ te tawˆ la laˇ. Ca nyi teˇ g'aˇ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi chaw, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh chaw, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo g'a te tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ lo k'oˆ ma. Haꞈ ve chi teˇ maˬ le, present, ปัจจุบัน, yaꞈ nyi, chi teˇ hkui tawˇ hkawˇ chi hk'e le le, nawˬ g'a te tawˆ la ve leh, teˇ pawˆ ceh tiˉ te aˉ leh te aˉ leh baˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Leh te a sheˍ shawˉ pawˍ htaˇ te a k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui g'a te tawˆ la ve, chi ve le haꞈ ve tawˇ hkawˇ. Haꞈ ve tawˇ hkawˇ chi shaˉ nyi k'o, agapao chi agape laˬ ve le, agape, agape chi haꞈ pehnˇ ve, ความรัก. Haꞈ ve chi haꞈ pehnˇ geh tawˆ la ve k'oˆ ma. Haꞈ ve awˬ ti ngaˬ hui ciˉ ciˉ shiˍ le teˇ hkui hk'aˬ kaꞈ tawˆ la ve tehꞈ, haꞈ pehnˇ geh tawˆ la ve. Chehˇ chehˇ leh yawˇ hk'aˇ nawˬ tawˆ la ve maˇ heˆ mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ g'a cawˬ sheˍ ve, haꞈ pehnˇ ve cawˬ htaˇ haꞈ tawˆ la ve. Ngaˬ hui shiˍ le haꞈ chi g'a te tawˆ la ve, teˇ nyi le le g'a te tawˆ la ve, teˇ yanˇ le le g'a te tawˆ la ve. Leh haꞈ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a te tawˆ la ve le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chi nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ te tawˆ la piˇ ve k'oˆ ma. Te tawˆ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo hpiˇ hpiˇ tehˇ tehˇ awˬ hk'aw lo le, nyi ma tu ve awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o, awˬ pa awˬ e chi yaˇ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ awˬ pon maˇ g'a caˇ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh g'aˇ g'a caˇ tuˬ le, g'a caˇ tuˬ ceh teˇ meh liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ liꞈ g'a henˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a hpiˇ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve, oˇ hk'e le ve k'oˆ ma haꞈ ve. Leh nawˬ yaˇ cawˬ daꞈ maˇ daꞈ cheuˬ maˇ cheuˬ chi kaꞈ nawˬ maˇ ca dawˇ nyi-oˬ ve, haꞈ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e le. Yawˇ awˬ pon g'a dawˇ nyi leh g'a te piˇ k'oˆ ma. Chi k'oˆ chehˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chaw, nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ maˇ caˉ daꞈ, yawˇ daꞈ maˇ daꞈ, yawˇ cheuˬ maˇ cheuˬ, yawˇ kuiˬ maˇ kuiˬ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la tuˬ le, yawˇ maˇ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e te daꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ leh g'a dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ g'a gu leh g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma chi ve. Leh aˉ nyi te aˉ k'o pehˇ-oˬ loˬ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Aˉ te a sheˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. A mawˬ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ te a, oˇ hk'e kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Chi teˇ hkui g'a te tawˆ la ve, nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon le. Haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi le. Tawˇ hkawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi a, ngaˬ hui g'a te tawˆ la loˬ mehˍ le. Tawˇ yaw ceh teˇ peuˬ ve maˇ heˆ. Leh te tawˆ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hpaˇ chi maˇ kuiˬ k'oˆ leh hk'e te hpehˇ baˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ mehˍ. Yawˇ kuiˬ maˇ kuiˬ ve a maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve chi Chi ve yawˇ kanˉ te laˇ k'o, chi ve ngaˬ hui na g'a laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ maˇ kuiˬ, yawˇ kuiˬ tuˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ tuˬ, yawˇ haꞈ ve chi teˇ maˬ na g'a tuˬ, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh awˬ hk'aˇ g'a gu leh g'a te tawˆ la k'oˆ ma. Liꞈ hpu hk'aw a k'oˆ le, ngaˬ hui a shaw g'a haꞈ tuˬ le k'oˆ le. G'uiˬsha ceh tiˉ haꞈ ve leh, awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'a k'oˆ ve le. Chi ve teˇ k'o ngaˬ hui maˇ haꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ceh teˇ meh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi, na g'a-oˬ laˇ. A ma te canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ k'oˆ chi, haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, nawˬ haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, yawˇ nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw te naˍ laˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ g'a haꞈ ve, chi htaꞈ pa taw lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ chi nawˬ canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ k'oˆ chi, awˬ lawn k'o haꞈ ve chi, yawˇ ve คุณสมบัติ chi oˇ hk'e k'oˆ ve, oˇ hk'e hpawˇ g'a tawˆ la ve le. Nawˬ dawˇ nyi le, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ na g'a leh, haꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ dawˇ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te htaˇ, awˬ moˍ kanˉ te htaˇ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ hk'e ma le, 100 hpaˆ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'o, 100 hpaˆ awˬ leuˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve 200 hpaˆ kaꞈ, awˬ lawn k'o bon lawˬ paˍ cawˬ 100 hpaˆ ceh teˇ meh lawˬ. Chi hk'e g'a tawˆ la k'oˆ ma awˬ hoꞈ awˬ ha leh shu nyi peuˬ teˇ yanˇ htaˇ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ ve mawˬ ve k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e oˇ hk'e nyi ma maˇ sha daꞈ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shu g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve nyi jaw k'ai leh hk'aˬ hk'e te leh shu k'awꞈ daꞈ la tuˬ, shu k'awꞈ uiˍ la tuˬ, g'a dawˇ nyi leh g'a te k'oˆ ma. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui na laˇ gaˇ le, ngaˬ hui meh teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ tehꞈ maˇ k'oˆ a. A shu kaꞈ G'uiˬsha haꞈ teˇ k'oˆ yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ shawehˇ te shehˍ ma maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve chi tcuhˉ kuiˬ yuˬ leh nawˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ca tehˆ nyi. โควิด tehˆ hk'e le na, hk'aˬ hk'e k'ai le ngaˬ hui. Chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-oˬ laˇ, k'ai chehˇ-oˬ laˇ? Maˇ k'ai k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ k'ai g'a tuˬ le. Chi haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi, haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a na g'a k'oˆ ma. Haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ na g'a ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Haꞈ ve laˬ kuiˬ awˬ te kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ te laˬ k'oˆ ma. Hk'e k'o, haꞈ ve chi teˇ g'aˇ teˇ kaˬ teˇ g'aˇ teˇ ke tawˆ la tuˬ cawˇ laˇ? Hpehꞈ k'ai maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ shuˍ ngaˬ hui miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh oˇ hk'e te dawˇ chehˇ naˍ. Chaw yaˇ cawˬ maˇ shuˍ daꞈ, ร้อยพ่อพันแม่ k'oˆ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ pa taw leh, haꞈ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw a hk'e le yoˬ. Teꞈ chiˉ meh heˆ-oˬ, pa haˉ meh heˆ-oˬ. Chi cuˇ yiˍ hpawˇ ca k'oˆ la k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ cuˇ yiˍ ca k'oˆ cawˇ cawˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh haꞈ ve k'oˆ la k'o, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Haꞈ ve laˬ kuiˬ awˬ te chaw G'uiˬsha geh laˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ le le chaw G'uiˬsha geh tiˉ tawˆ la ve, G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve, leh haꞈ ve chi teˇ maˬ a kanˉ hpeˇ a kanˉ hpoˇ chi awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ mehˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo haꞈ ve chi hk'e le ve awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ maˇ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ศาสนา hk'aw maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve haꞈ ve le. Shu kuiˬ maˇ kuiˬ kaꞈ nawˬ g'a haꞈ piˇ k'oˆ chaw, G'uiˬsha maˇ shiˍ chaw maˇ ca na g'a. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ ve chi teˇ maˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn haꞈ chaw G'uiˬsha geh laˬ ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a ve le, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ htaˇ ngaˬ nyi k'ai ve le, haꞈ ve chaw a kanˉ hpoˇ chaw a kanˉ hpeˇ geh laˬ ve, haꞈ pehnˇ chaw a kanˉ hpeˇ le, a kanˉ hpeˇ chaw คำนำ le, กิริยา maˇ k'awꞈ heˆ. Yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha chaw haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw, haꞈ ve teˇ ceuˬ te tawˆ la ve k'oˆ ma. Haꞈ ve teˇ ceuˬ hpeuꞈ maw maˍ laˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw ce loꞈ-e keunˍ ve, Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ k'ai le, haꞈ ve yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve tcuhˉ kuiˬ a. Hk'aˬ hk'e te leh, yaˇ miˬguiˬ yaˇ htaiˍ hkawꞈ g'a tuˬ, moˬ naˆ hoꞈ htaꞈ ponˬ tuˬ, awˬ hk'aˇ g'a gu ve, chi htaꞈ pa taw yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ peu la ve, chi ve yaꞈ haꞈ ve k'oˆ chehˇ ve, haꞈ ve te tawˆ la ve, ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ chi hk'aˬ kaꞈ ca henˇ shiˍ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh henˇ shiˍ, awˬ kaˍ awˬ nu geh ca henˇ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ nyi chi haꞈ ve k'oˆ chi liꞈ kaꞈ maˇ jaˇ le. Leh liꞈ bvuhꞈ tawˆ la kaꞈ haꞈ ve tawˇ hkawˇ ngaˇ tawˇ hkawˇ laˇ ภาษารัก k'oˆ le. Pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh henˇ shiˍ cawˇ law. Ngaˬ hui na g'a teˇ hkui le, haꞈ pehnˇ chi G'uiˬsha geh tawˆ la ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha geh tawˆ la mehˍ. รักมาจากพระเจ้า รักมาจากความรัก Chi teˇ maˬ ngaˬ kaꞈ ciˉ hkiˉ k'o, ngaˬ hui viˇ k'ai la hkiˉ ve le. Haꞈ ve leh haꞈ pehnˇ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ mehˍ, na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw g'a te tawˆ la ve กิริยา, yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ chaw คำนำ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha chaw haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. G'uiˬsha chaw awˬ g'euˆ kaꞈ hpehꞈ k'oˆ ma, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, awˬ g'euˆ k'o hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le. G'a baˬ meh le. Awˬ g'euˆ k'o g'a baˬ ve. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le. G'a haꞈ ve. Hk'e ceh teˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ oˉ k'oˍ naˬ tuˬ maˇ loˍ. Haꞈ pehnˇ k'o g'a haꞈ ve. Chi G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ ve le. Hk'e haꞈ ve k'o hk'aˬ kaꞈ laˬ ve le, hk'aˬ kaꞈ teˇ te tawˆ la k'o, G'uiˬsha geh tawˆ la ve. Hk'e ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la naˉ, laˬ kuiˬ awˬ ti maˇ shuˍ, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve chaw k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw k'o, haꞈ ve chaw teˇ kaꞈ teˇ te teˇ g'a tawˆ la ve, G'uiˬsha geh teˇ g'a tawˆ la ve, ngaˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ puiˉ leh chi hk'e yoˬ, ngaˬ chi hk'e, ngaˬ hui chi hk'e teˇ cawˬ yoˬ, chi hk'e k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e te yonˍ leh chi hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ k'o, haꞈ ve kaꞈ nawˬ ve awˬ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te chehˇ k'o, maˇ heuꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ, awˬ hk'aw lo chehˇ a shiˍ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ meh. Chi teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ cawˬ le. Haꞈ ve chaw laˬ kuiˬ awˬ te chaw G'uiˬsha geh laˬ k'oˆ ma, teˇ kaꞈ teˇ te ceh tiˉ cawˬ ve le. Chi G'uiˬsha geh laˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ maˬ chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ k'oˆ ma. G'uiˬsha haꞈ k'oˆ lo le. Yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai hk'a peuˬ le, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon te tuˬ awˬ moˍ haꞈ ve yoˬ k'oˆ chaw, awˬ lawn teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a te le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve, hk'e haꞈ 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 k'oˆ paˍ teˇ g'uiˬ nawˬ yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ maˇ na yuˬ ve chaw naˬ, leuˉ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ te paˍ chi a yehˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. Haꞈ ve chi teˇ maˬ na g'a tuˬ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ geuˇ tuˬ ve awˬ yanˍ mehˆ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ leh awˬ moˍ awˬ pon ca te la yoˬ k'oˆ chi daꞈ a yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'oˆ nawˬ yaw teˇ yanˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ le a yehˉ uiˍ a. Chi hk'e ceh teˇ meh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ k'oˆ k'o, shu awˬ pon daꞈ tuˬ uiˍ la tuˬ g'a te k'oˆ ma. Shu kuiˬ maˇ kuiˬ ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ le, miˬguiˬ hpawˇ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ leuˆ ve teˇ moˍ k'o, yawˇ hui htaꞈ awˬ lawˉ piˇ naˉ, chi miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ chi oˇ hk'e te hpehꞈ laˇ? Oˇ hk'e te maˇ hpehꞈ. Haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o chi, shu nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ, shu nawˬ htaꞈ haꞈ maˇ haꞈ, shu nawˬ htaꞈ leuˆ maˇ leuˆ laˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve kanˉ cawˬ shu awˬ pon daꞈ la tuˬ, uiˍ la tuˬ, awˬ bon g'a tuˬ, g'a coˇ caˇ g'a dawˇ nyi leh g'a te k'oˆ ma. Chi chaw ngaˬ hui ve chaw, chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ve chi hk'e chaw haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ sheˍ ve le. Chi hk'e dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o, leuˉ leh bon hoˉ bon naˬ le. Bon hoˉ bon naˬ leh chi hk'e dawˇ hk'aˇ cawˬ k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw oˉ k'oˍ teˇ caˉ te leh awˬ bon shinˉ ngeuˍ peuˬ laˇ k'oˆ ma. Hk'e oˉ k'oˍ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ, G'uiˬsha maˇ hawˍ daꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon shinˉ G'uiˬsha geh caˉ daꞈ g'a tuˬ le. Chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ. Laˇ kuiˬ awˬ teˇ cawˇ G'uiˬsha geh tawˆ la ve le, haꞈ ve chi teˇ maˬ. Ponˬ laˬ htaˇ, 36, 46 ngaˬ hui nyi k'oꞈ e teˇ yanˇ htaˇ, missionary Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ la leh, border teˇ g'uiˬ teh ve, hawˍ hpaˆ teˇ g'uiˬ teh ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ te maˍ piˇ ve, chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, nawˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ oˇ awˬ hk'aw chehˇ tawˆ la yoˬ le. Nawˬ hui ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui kuiˬ laˇ. Oˇ awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ kuiˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ kuiˬ chehˇ na. Yaꞈ hk'aˇ shu nawˬ hui hk'aˬ hk'e te laˇ ve le. Shu nawˬ hui a maˇ nyi k'oˆ ve kuiˬ maˇ kuiˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn k'o shu G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ miˬguiˬ yaˇ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te leh, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve le. Teˇ kaˬ teˇ te k'o, yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ ve chi teˇ maˬ yawˇ hui shu aꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ leh, yawˇ hui shu aꞈ ga piˇ teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ jehˬ hpu shi ceh piˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ shu aꞈ kaꞈ hto maˍ piˇ ve, ngay ngay k'oˆ k'o liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'uiˬ shiˍ la leh, haꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh ca mawˬ daꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ te chehˇ sheˍ k'oˆ, border oˇ teˇ g'uiˬ nawˬ hui shiˍ a hk'aw le le, mehˉ k'ai suh k'ai hoˆ k'ai ve kaꞈ cawˬ maˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chi ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ naˉ, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ. Ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, shu liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, haꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ la htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, ngaˬ hui ve มูลนิธิ, ngaˬ hui ve องค์กร ceh tiˉ shiˍ tcuh htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi suh k'ai mehˉ k'ai ve kaꞈ cawˬ maˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw a yehˇ uiˍ a, haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ ceh tiˉ na g'a ceh tiˉ kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve laˬ kuiˬ awˬ te ce G'uiˬsha tehꞈ shu aꞈ kaꞈ g'a hto piˇ g'a maˍ piˇ k'oˆ ma. Ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Hawˍ hpaˆ yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ ve chi teˇ moˍ le. Yawˇ hui lehˬ chi hk'e te yonˍ yeˬ chehˇ leh te k'ai chehˇ ceh ceh k'o, yawˇ ve kanˉ chi maˇ hoˆ k'ai taˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ haꞈ ve dawˇ law kuiˬ le, chi kaꞈ a yehˇ uiˍ a. G'uiˬsha chi ngaˬ hui a haꞈ chi a hk'e le ceh haꞈ laˇ ve laˇ, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi, yawˇ ngaˬ hui a haꞈ laˇ chi, ngay ngay k'oˆ laˇ chi, yawˇ chi haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve teˇ caˉ te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ chi teˇ maˬ loꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh, chi dawˇ law kuiˬ yoˬ. Nawˬ a hk'e le htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o pehˇ awˬ meh heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o nawˬ awˬ hk'aw lo chi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ caˉ le, Awˬ ha hpu teˇ caˉ leh Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ taˍ yonˍ ve teˇ nyi htaˇ kaꞈ g'a-oˬ ve. Hk'e Awˬ ha hpu taˇ k'oˍ g'aꞈ ca, taˇ k'oˍ ca g'aꞈ lawˬ toˇ mehˍ le. Leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ shu aꞈ chi hk'e taˇ ca k'oˆ toˇ mehˍ le. Shu G'uiˬsha htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haˍ yuˬ peuˬ ve chaw k'o, shu aꞈ chi hk'e taˇ ca k'oˆ toˇ. Nawˬ chi Awˬ ha hpu maˇ g'a shuˍ law. Nawˬ chi Awˬ ha hpu maˇ cawˬ shuˍ law. Chi hk'e taˇ ca k'oˆ toˇ. Liꞈ hpu hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ hawˍ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˍ yuˬ teˇ nyi le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1:13 hk'aw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi nawˬ ve awˬ hk'aw lo yiˉ tcuhˉ taˍ-oˬ ve k'oˆ ve. Hk'e Liꞈ hpu chi teˇ tawn Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu teˇ caˉ te leh G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngeuˍ peuˬ laˇ ve. Chi G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ le haꞈ ve chaw, yawˇ ve haꞈ pehnˇ chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ chehˇ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh, oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ kaꞈ g'a haꞈ daꞈ ve k'oˆ ma. Chi ve haꞈ ve dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve dawˇ law kuiˬ chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ g'a haꞈ daꞈ ve, chaw yaˇ chaw chaw yaˇ chaw, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ g'a haꞈ daꞈ ve, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve k'o, haꞈ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve chi teˇ maˬ maˇ cawˬ leh k'o, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ chi G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yoˇhanˬ k'oˆ ce, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi yoˬ haꞈ ve dawˇ law kuiˬ chaw. Bon yaˇ chaw bon yaˇ ceh tiˉ haꞈ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve k'oˆ ma. Chi ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ ve 3:12 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ la tuˬ, chi chaw haꞈ ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo loꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh, Awˬ ha hpu teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve leh, ngaˬ hui haꞈ ve teˇ maˬ shu aꞈ k'awꞈ te piˇ g'a tuˬ, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ mehˍ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ ve, chi ve haꞈ ve dawˇ law kuiˬ le. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maˍ hpeuꞈ maw tawˆ la tuˬ, awˬ jaˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw le, awˬ lawn peuˬ haꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ maˇ shiˍ daꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw kaꞈ g'a haꞈ ve k'oˆ ma. Nawˬ dawˇ nyi, missionary oˇ teˇ g'uiˬ chaw Laˇ huˍ yaˇ shiˍ daꞈ laˇ yawˇ maˇ shiˍ daꞈ mehˍ. Saˍ laˍ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ k'oˆ chaw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ tawˆ la chaw, miˬguiˬ hk'oˆ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ tawˆ la chaw awˬ lawˉ te g'a mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ geh laˬ ve awˬ lawˉ te g'a maˇ heˆ mehˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ lawˉ te g'a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw Htaiˇ mvuhˇmiˬ kehˉ kaꞈ, Manˇ mvuhˇmiˬ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ tawˆ la tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ ha lehˬ bon hk'aw maˍ ve maˇ zuhˇ sheˍ oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ kanˉ te laˇ htaꞈ pa taw, caˬ puˍ ciˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ ciˇ leh, India mvuhˇmiˬ laˬ leh, Manˇ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ la leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˍ laˇ ve, Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ meh hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ, yaˇ chaw maˇ k'oˆ, hk'aˬ chiˬ chaw maˇ k'oˆ le, chaw ceuˬ maˇ awˬ k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ yaꞈ la ce. Chi missionary chi teˇ g'uiˬ te caˇ te leh, a ma pa taw yawˇ hui chi taw taw te g'a ve le. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve tcuhˉ kuiˬ le yawˇ na g'a ve le. Haꞈ ve chaw g'a te tawˆ la ve law mehˍ. K'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ law. G'a te tawˆ la ve, te tawˆ la ve chaw teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ la ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ yanˍ, shu maˇ kuiˬ, shu maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, yawˇ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a te piˇ ve leh, haꞈ ve chi teˇ g'uiˬ laˬ kuiˬ awˬ ti hk'aˬ le, G'uiˬsha geh laˬ ve, chaw yaˇ geh tawˆ la ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha geh tawˆ la ve, G'uiˬsha geh laˬ ve leh, G'uiˬsha ve haꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ la k'o, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ g'uiˬ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aw ngeuˍ ponˬ laˇ tuˬ le, loꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh, oˇ hk'e te peuˬ htaˇ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la leh, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, shu aꞈ haꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ma. Leh chi G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a tehˬ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw bon kuˬ hkawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve le, yonˍ ve maˇ k'oˆ le, dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ le, haꞈ pehnˇ ve leh haꞈ pehnˇ ve chi chaw, a yehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ chaw, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw, haꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve laˇ k'o, haˍ k'oˆ ma nawˬ te tuˬ ve, Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui haꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ le, haꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a tuˬ ve, laˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ le. Leh dawˇ law kuiˬ ve te biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kaꞈ g'a coˇ caˇ leh g'a dawˇ nyi leh g'a te cawˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve haꞈ ve leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a henˇ shiˍ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ leh, maˇ heˆ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ leh, teˇ yanˇ teˇ yanˇ yaˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a htawˇ kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te k'ai maˇ g'a sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve chi teˇ maˬ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ biˇ la tuˬ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, teˇ moˍ le le nawˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh haꞈ tuˬ ve awˬ moˍ hpehꞈ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ gaˬ laˇ sheˍ. Caˇ leh laˬ tuˬ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, chi teˇ hkui liꞈ na ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ, yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ tuˬ awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha tuˬ nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e yaˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'a hpiˆ dawˇ chehˇ ve, kanˉ ca ve, kanˉ te ve hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve cuˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ shiˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ nawˬ shiˍ cehˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve nawˬ ve nawˬ a loˍ cawˬ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ htaꞈ awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Leh teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ te chehˇ k'ai g'a tuˬ nawˬ ngaˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ teˇ shiˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh nawˬ bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.